M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku programu yathu yati Yankhule na Ambuye lero loweruka pa 16 September 2023. Ndipo tikupanga chaka cha Cornelius Woyera amene adali papa, komanso ndi Cypriano Woyera amene anali episkopi ndi malitiri. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Timoteyo. Timoteyo mutu 1 ndime ya 15 mpaka na 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Alice Kapangana kuchokera ku St. Joseph Parish mu Diocese ya Actonville, Johannesburg, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera m'buku la Luka mutu 6 ndime ya 43 mpaka na 49. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba a m'buku loyera. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo. Mutu 1 ndime ya 15 mpaka 17. Athokoza Mulungu chifukwa cha chifundo chake. Awa ndi mawu otsimikiza oyenera kuwavomereza ndi mtima wonse akuti Khristu Yesu adabwera pansi pano kuti adzapulumutse anthu ochimwa. Ndipo mwa iwowo ine ndiye wochimwa koposa. Koma Mulungu adandichitira chifundo kuti mwa ine wochimwa koposane Khristu Yesu aonetse kuleza mtima kwake konse. Adafuna kuti ndikhale chitsanzo chakuwalezera mtima onse amene adzankhulupirire kuti alandire moyo wosatha. Kwa mfumu yamuyaya yosafa yosaoneka amene iye yekha ndiye Mulungu, kukhale ulemu ndi ulemerero mpaka muyaya. Amen. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 6 ndime ya 43 mpaka na 49. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mtengo wabwino sungabale zipatso zoyipa, kapenanso mtengo woyipa kubala zipatso zabwino. Mtengo uliwonse umaziwika ndi zipatso zake. Sathyola mkuyu pa minga, kapenanso mphesa pa mtula. Munthu wabwino amatulusa zabwino mchuma chabwino cha mtima mwake. Nayenso munthu woyipa amatulusa zoyipa mchuma choyipa cha mtima mwake. Pajatu pakamwa pamalankhula zimene zazaza mtima. Bwanji mumangoti Ambuye Ambuye, koma chonsecho simuchita zimene ndimanena. Munthu aliyense woza kwa ine namva mawu anga nkumawagwiritsa ntchito, ndikukuwuzani amene amafanafana naye. Amafanafana ndi munthu womanga nyumba
amene ankakumba mozama nayika paziko pa thanthwe. Tsono chigumula chitafika, madzi ake adagunda nyumbayo, koma sadayigwedeze, chifukwa adayimanga bwino. Koma munthu wongomva mawu anga osawagwiritsa ntchito amafanafana ndi munthu amene adamanga nyumba pamwamba pa mthaka, osakumba maziko. Pamene madzi achigumula adagunda nyumbayo, pompo idagwa, ndipo kuwonongeka kwake kunali kotheratu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu mawu athu alero tikupemphedwa kusinkhasinkha kuti kodi ndine mkhristu wotani. Ndipo mawu athu amu mthenga wa lero akutipasa mafanizo awiri amene angatithandize ife kusinkhasinkha kuti kodi ndine mkhristu wotani. Fanizo loyamba ndi la mtengo ndi zipatso zake, ndipo fanizo lachiwiri ndi la nyumba limene likumangidwa pa thanthwe lolimba, komanso ina imene ikumangidwa pa mthaka kapena kuti pa mchenga. Kuti timvetsetse kwambiri mawu amene tawawerengawa komanso tanthauzo lake, makamaka pakusinkhasinkha kuti kodi ndine mkhristu wotani, pakufunika kuzifunsa mukuzera mu fanizo la mtengo ndi zipatso zake, chifukwa akuti mtengo wabwino umaziwika ndi zipatso zake. Iwe ngati mkhristu, ine ngati mkhristu, kodi ndi zipatso zotani zimene ine ndimabala? Ndipo tikaona zipatso zimene timabala, ndipo titha kuzichonga tokha olo kuzivomereza tokha kuti ndine mkhristu wabwino olo sindine mkhristu wabwino. Ngati pamoyo wathu wa chikhristu timabala zipatso zabwino zimene zimabweretsa umodzi pakati pa anthu, zimene zimabweretsa chikondi pakati pa anthu, zimene zimabweretsa mtendere pakati pa anthu, ndiye kuti ndife akhristu woona, ndife akhristu wolimba, chifukwa zipatso zathu ndi zipatso zabwino. Koma ngati ndife akhristu amene timabweretsa chidani pakati pa anthu, amene ndife ansanje pakati pa anthu, amene timabweretsa kugawanika pakati pa anthu, ndoti chikhristu chathu ndichoperewera. Tili ngati nyumba ija imene inamangidwa pa mthaka, imene mphepo ya mphamvu ikabwera imagwedezeka nkugwa. Koma ngati akhristu tikupemphedwa kuti moyo wathu wa chikhristu uzioneka ndi zipatso zimene ife timabala pakati pa anthu, ndi zipatso zimene ife timaonesa anthu ena, ndi zipatso zimene anthu amatha kuona mwa ife. Ife ngati akhristu tikupemphedwa pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku kubala zipatso zabwino kuti tikomese chikhristu chathu komanso kukomesa chikhristu cha anthu ena. Kodi ife ndife mtengo wotani? Kodi ife ngati akhristu timabala zipatso zotani? Ife ngati akhristu tikuyenera kubala zipatso zabwino pakati pa anthu. Kuzera m'mawu athu alero tione kuti kodi ndi chani ife ngati akhristu chimatikanikitsa kubala zipatso zabwino pakati pa anthu. Kodi ndi chani ife chimene chimatikanikisa kukhala akhristu abwino, akhristu amphamvu pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Lero makamaka tikupemphedwa kusintha makhalidwe athu oyipa kuti tikhale akhristu abwino amene tizakhala akhristu obala zipatso zabwino pakati pa anthu, komanso obweretsa mtendere, obweretsa umodzi, komanso zintchito zathu zoonesa chikondi pakati pa anthu. Izo nzotheka ngati ife tili akhristu amene
timabweretsa mtendere pakati pa anthu. Tisakhale akhristu aja amene tikakhala kuti tikufuna kubwera pa gulu la anthu amatha kuopa kuti tibweretsa chisokonezo pakati pawo. Tikakhala kuti ndife akhristu amene tikuza pakati pa anthu amatiopa chifukwa cha ntchito zathu zoyipa. Chikhristu chathu chizioneka komanso kuvomerezedwa ndi ntchito zathu zabwino. Mawu athu alero ali kutipempha ife kuti tikhale akhristu abwino, makamaka pakubala zipatso zabwino pakati pathu. Izi nzotheka makamaka kwa anthu amene timakhala nawo pomwe a tsiku ndi tsiku, azitha kuvomereza kuti ndifedi akhristu oona komanso akhristu enieni. Izi zimatha kuyambira makamaka m'mabanja mwathu. Kodi anthu amene timakhala nawo m'makomo mwathumu amationa ngati ndife akhristu otani? Anthu amene makamaka timagwira nawo ntchito amationa ngati ndife akhristu otani? Nanga kaya ndi kumipingo, kaya ndi kumiphakati imene timasonkhana ndi anthu ena, kodi ndi mbiri yotani imene timayisiya pakati pa anthu? Tikupemphedwa kuti tikhale akhristu a mbiri yabwino. Izi nzotheka ngati zintchito zathu zimabala zipatso zabwino. Chifukwa ngati zintchito zathu zili zoyipa, ndiye tikunyazitsa dzina la Khristu, ndiye tikunyazitsa dzina la mpingo. Koma tikupemphedwa lero kuti chikhristu chikhale chokoma mukudzera mu zintchito zathu komanso zipatso zimene timabala pakati pa anthu. Amen.